Ay, yung pahawak na itlog guys, oh. Sinoknok, oh. Nawak. Aray ko. Isa. Aray ko. Sakit din. Ay, yung pahawak na itlog niya guys, oh. Oh. Ay, galit siya, oh. Gat niya, oh. Ay, itlog mo, babe. Itlog mo, ginok. Nok, itlog mo, dali. Hawak na hawak. Hawak itlog. Ayaw pa hawak itlog niya guys, oh. Boys yan guys, oh. Ayaw pa hawak, oh. Ayan, oh. Ayaw pa hawak. Nagagalit siya. Nananel. Ba yun? Ingay mo naman. Ayan mo guys, oh. Ayaw pa hawak itlog niya, oh. Itlog mo, oh. Galit niya. Oh, may galit niyan. Oh, naninipa pa, oh. Naninipa pa yan, oh. Palo pa yung buntot niya, oh. Ano? Laki na itlog, oh. Galit pa. Galit pa, guys, oh. Yung napalo pa yan. Sinil kung